Bakit na? Pangit mo. Open the heart! Oh my God! Ang ganda mo. Ang ganda mo. Oh my God. Ang ganda mo. Pangit ni. Uy. Stop shouting! You're too loud. You're louder than my housemate. Ang ingay naman mo. Open na! Wow! Ganda mo! Apakan mo pa ako. Grabe naman. Uy, Sabi. Dito tayo. Uy! Nakanaganan. Na. Ma! Pa! Pa! Pu! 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 Grabe naman yun. Grabing ka ba ko dun? At saka saan nyo pala nakuha yung yung... Ano pala yun nakuha? Wow, Nicki Minaj. Yung kailan talaga na inopen ko yun, nandun ka na. Hi, I'm Verity. Hello, I'm Verity. Your personal helper friend. Ask me anything. I know anything. Uy. Ang lupit naman. Uy! Kaya! Wow! Grabe ka talaga! Grabe talaga yun. Malimik ka. Bakla ba din? Open. Bilis! Gaga. Akin yan! Grabe naman! Ako to! Ay! Wow! Pancake! Nom. Uy, ba't meron tao dito? Ba't may tae? Wala ka dyan dati. Malamit ka. Saan na to? Ayun na. Namatay na. Grabe naman to. Ang likod. Hello? Pabalik. Uy, open! Bala ka dyan. Wala kang points. Ipuntahan ko lang yun. Wow, may mataba! Ba't may mataba? Para saan yung mataba? Nanay ba yun? Be, akin to. Be, akin yun. Yes. Yes, not a queen. Uy, ate. Heridat! Open. Ay, mali! Ay! Yan talaga. Bala ka dyan. Dito muna ako. No, Nicki Minaj. Pinatay mo ako! Galing ni ate. Ba't ganon? No, she's not. Shut up. She's not. She's not a queen ba? Ito. What is this?
Ano to? Huh? Okay. Uy, grabe! Thank you, Lord! So fast. Dito muna ako, guys, na. Papahinga lang ako. Dito lang ako. Uy, ba't may mataba? Ate, ang taba mo! Saan mo ko linalagay? Tawa-tawa ka dyan, aswang. Tawa-tawa yung aswang, guys. Sabi mo, aswang. Ante, aswang siya! O, takbo. Mas mabilis ako sa inyo. Ay, may aswang. I'm visiting. I'm visiting. Nicki Minaj. Sayang lang. Uy, si Nicki Minaj! Wow! Ang pangit mo! Oh! Apa lang! Wait lang. Nabibilit ko, no? No, guys? Ay! Ang pangit niya. Akin niya eh! Nicki Minaj! Nicki Minaj. Huwag ka talaga! Dubi-dubi-dap-dap, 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 dubi-dap-dap-dap. Dubi-dubi-dap-dap, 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 dubi-dubi-dap. Nakita ko siya. Matanda! Pangit! Matanda! Pangit! Ang pangit mo! Pangit! Grabe bilis ka! Grabe bilis ka! Grabe! Hello, purple. Uy! Ang daya! Huwag ka dyan, bala ka dyan, dali sarili mo. Nagmumunwak siya. Treatment. Queen. Ang pangit na queen. Wow. Uy, akin yan! Daya! Thank you, Lord. Hello, I'm obesity. Yan, dear. Ba't na dito ka, boy? Ba't ganon? Bakit ka gumaganan? Kaming daya mo. Ember Trail. What is that? Yuck! Ano yan? Become possessor of pieces and other No, thank you. I don't know. Grabe ka. Ano yan? Itak? Itak yan? What is this?
Watch ad for 10 points. Really? I want one 10,000? Uy, grabe. Or 1 million. 1 million. A golden diamond. No, yeah, she's a rat. Ang pangit mo! Grabe mo naman. Napasigaw ako dun. Grabe sigaw mo to. Pangit mo. I did it meant for you, okay? I did it meant for my pokies watching. Ano to? Ayan naman tayo sa loop. Open nga ni! Ang selan mo. Bala ka dyan! Grabe ang selan nito. Oh, thank you, Lord. Ay, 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 ay. Okay. Ba't ayaw mo na mag-open? Ba't nandito siya? Ba't ang pangit mo? Grabe ang pangit mo. Yes, you are right. No, you're not. You're not a queen, okay? You're a rat. You're just a rat. Don't think that yourself. Think yourself. Bala kayo din mamatay. Ah! Nandun lang pala siya! Daya! Google Gaga. Nakay ko dun sa moon. Pag! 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 Ano yun? The hell? Ang taba mo? Mas mataba ka pa sa bullet mo, boy. Okay, that's all. Bye. Comment for more Nicki Minaj ugly things. Yes.